Alangliphan kedamtang MP election kethur alangli nomination ke-file ahut alam pi mate laso achor abang Kathar pu chetongdet ajoinesi nelitum kedamtang tarik throksi hangpon alangli election a-period amatsi alangli apor ave lang kecho alangli itum long lasi chiklo atarik mate a-date apitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, pini relo kilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum kecho pinilo. Lasi alangphan mane bisar ponpo alam kali, athe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur atopon ole, malomsi itum piso abangke topon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta ponlo. Lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang abangke topon lelo pusi pini itum Arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum ta pini. Laso alam si alangliphan ta itum pere ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dangji pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang prang abangke itum ke topon lelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta kengponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Khe isi alam nangkarju lapulo je Arni lo, neli ke dunde, cuma ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang kevangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asarlo, rong asarlo, kosorlo, hurino, rak chethan chimumlo, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputta abangke dak rong rak vanri pusi pen itum dak Arnam pharo pen ba recho pen dak pini, amei pen itum pangdak ponlo abangke. Dongri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alanglitum si bisar ponlo abangke, itum rong rak abangke vanrilo lapen pusi itum vanri pusi pen pulo. Lasi hadak pini alam chipu dukok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar do chibisar lo pusi pulo. Pini alangli lason Itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele amat direct itum dak Supreme Court along nang lake bisar kokpo. Rohor Mong pen nangliphan kedun nanglo, labangso kita si apor apor ateng pen pini tarik 30 arni nangli. La, dak pini nangli lo. Labangso kangsai along kopilo kelong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ne, la accuser hedi ka-complain atum ave pupo. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne atiso abangke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Complain abang thu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo. Pini abang. Laso aputhak ke non pikur pedardelo pu alam non rip ponthu ma? Kalang, labang ke rip ponthu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle kedi. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pina ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un'elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, neli chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along ili Karbi akhei atum abang ke, ili Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane echor ta pinso akur ketok kachelon le pulo. Tame lake kadokave ta chini, lake non alam lo kuruk Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap ta chini. Chinilo. Sita labangso chokji aphan ma nangli ta bor-i ma? Ma koson akesung do pensi ke La Karbi atum angbong ke lake apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke lahai aphan ko-an akesung ri, ko-an process, ko-an akesung. Pikpo, Bongali atum ke itum anso si itum ke lakh over. Halatum ke 100 million, halatum ke 300-400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Angbong Karbi Recho aphan nangli pachingriji ma je? Alanglitum, alangli pet pen, Election Commission of India aphan alangli pet pen tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta jison te mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pulo mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kur isivet si ke-en mati di. Lapen ako do-o Langson. Lapen non itum Assam Regiment along keklem dun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hang melo ke lake. Recho hang melo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an nang bisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Bang ko-an na? Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe tini nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom a-Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso arecho lo. Oh, la, Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en thulelo. Lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat abang pulo. Ha kejut abang ke, amat nangli men pulo, amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rong Angbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha puthot nangli lake kamatha ma? Jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Jela Tisso sangho abang Karbi Recho aphan dak Rong Angbong along, neli Rong Angbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nanglo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abangphu lasi. Neli laso lasi kachubai abangphu along. Recho aphan kosor lo non. Ne kosor lo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkan jet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte. Ne inghot ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plok je la, Tisso sangho alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedet lo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli